ye kivyake. Kindere y'abantu 9. Kimelea watoto wake 9. Igisirimba. Kisirimba. Ukuri kwa bakirisi. Nawaambia ukweli. Kindere y'abantu 9. Kimelea watoto wake 9. None kigeze mu buzukuru 6. Sasa kimefika kwa wajukuu 6. Urangiza ngo kura kivuga. Na sasa unakiongea. Unakandagira ngo buki bwanje. Unakanyaga kwa asali yake wewe. Imana ishubero twese. Tumpe Mungu. Haleluya. Unakandagira ngo buki bwanje. Unakanyaga kwa asali yake. Impamvu za mbere gituma baza bacamba igisirimba. Sababu watu wanatusi kisirimba. Barahaza. Wameshiba. Lakini kazi yote wanafanya na upendo na bidii. Kubwira umuntu ngo naririmbe. Kuambia mtu aimbe. Urakoze pa. Kubwira umuntu ngo naririmbe. Kuambia mtu aimbe. Kubwira umuntu ngo naririmbe. Unaambia mtu aimbe. Ngo ni wanze bakwinginga. Waanze kwa kubembeleza. Ukabwira umuntu ngo nasenge. Unaambia mtu aombe. Ukabwira umuntu ngo niyabwirize. Unaambia mtu ahubiri. Ukabwira umuntu ngo nasura. Uambie mtu apige muziki. Ukamusanga. Unapata. Karikurura. Anajivuruta. Ushakureka. Ukitaka uache. Amen. Amen. Kwese amen. Amen. Jewe. Yeye. Yoshitse mu kanisa. Anapofika kanisani. N'abakorari nare bibatanganije kuva kera. Nzoza ndambirwa n'ibintu bibiri gusa. Atakuwa anachoka na mambo mawili tu. Nzoza ndambirwa ko mushiramwo sebeni n'igisirimba. Atakuwa anachoka wakiweka kisirimba. Ariko umunsi muzoza mushiramwo sebeni n'igisirimba. Nzoza mu ndangiriza ira kwatuta. Amen. Amen. Kwese amen. Amen. Sasa ngiye kubereka exercise y'abantu bibo bashonje kandi bibashonje ibintu bihabirura abantu. Anataka kuwaonesha watu wakiwa na njaa. Muzi ko abantu bari mu gucamba igisirimba. Muzi ko abantu bari mu gucamba igisirimba. Watu wanatusi kisirimba. Muzi ko abantu bari mu gucamba ibyo abantu babakora. Unajua watu wanatusi mambo watu wanafanya. Muzi ko abantu bari mu kuvuga ngo abantu bakabije. Watu wanasema hawamezi. Muzondangira ibo tike yo gukabza hiba gira nzokabza. Muoneshe duka mahali ya kuzidisha. Muzo ushakire boka gira Imana mwibo tike yo gukabza. Mumtafutie duka ya kuzidi. Nzokabza. Azidi. Bavuge cyane ngo yakabije. Waseme sana amezidi. Soneze guo munsi. Atafurahi sana. Ariko igitangaje. Lakini mambo ya ajabu. Uko nikuvuga ngo twakabije tutakabije. Ni watu wanasema tumezidi na hatujazidi. Ni kibazo gasasa. Kubera gucamba gasasa abantu ngo bagakandaga sasa mubu. Watu wanatusi na kukanyaga kwenye asali. Muziko. Iki gisirimba nje ubwanje. Kisirimba ye kivyake. Kindere y'abantu 9. Kimelea watoto wake 9. Igisirimba. Kisirimba. Ukuri kwa bakirisi. Nawaambia ukweli. Kindere y'abantu 9. Kimelea watoto wake 9. None kigeze mu buzukuru 6. Sasa kimefika kwa wajukuu 6. Urangiza ngo kura kivuga. Na sasa unakiongea. Unakandagira ngo buki bwanje. Unakanyaga kwa asali yake wewe. Imana ishubero twese. Tumpe Mungu. Haleluya. Unakandagira ngo buki bwanje. Unakanyaga kwa asali yake. Impamvu za mbere gituma baza bacamba igisirimba. Sababu watu wanatusi kisirimba. Barahaza. Wameshiba. Murahaza. Mumeshiba. Ni mubishokore murahaza. Mutusi mumeshiba. Imana ko munabishokora murahaza. Mambo ya Mungu mnayatusi mumeshiba. Ngo nyanaka ngo none ntiyabwirije. Unasema fulani hajahubiri. Urahaza. Umeshiba. Ngo nimba aririmbye gute? Ngo kama ameimba aje? Urahaza. Ni kwa sababu umeshiba. Ndimukumva bamwe bavuga ngo indirimbo ngo sinzi ngo ngisira ndimo ngo zo kujana mwuka gute. Anasema nyimbo hizo zinaweza kukupeleka kiroho aje. Urahaza. Umeshiba. Njewe. Yeye mwenyewe. Nigeze kubona abafurero biwabo. Aliwahi kuona wafurero wa kwao. Baririmba indirimbo. Wanaimba nyimbo. Umuntu utari mu mwuka. Mtu mwenye haiko kiroho. Umuntu udashonje. Mtu mwenye hana njaa. Yorinda afata aranezerwa. Anaweza kufa kabla hajafurahi. Baririmba indirimbo baravuga ngo joro na murondo kwa bakazi. Walisema ni nyimbo ni kitenge moja ya Kongo, wanasema ni nyimbo ya wamama, ni nguo ya wamama. None walirimba ngo joro na murondo kwa bakazi ukaneze. Unaweza ukaimba jorona na ni kitenge cha wamama ukafurahia. Ariko abahungu baranezerwa. Lakini hao vijana wakafurahi. Jorona ni uzu y'abagore. Wakasema hiyo kitenge ni nguo ya wamama. Hivyo ibafite barashonje indirimbo. Wameimba nyimbo. Uko yozu umeze kose. Vile ilivyo tu. Barashonje. Wako na njaa. Hawajali na watasema. Nacho vita hiyo barafu. Hawajali watasema. Nacho vita ni vita yako bari buvuge. Tibukaza mwita ngo bavuze badi. Musijali kwa sababu wameongea. Mucheze. Muzamuzina. Mucheze. Ni umva ufite kuryama. Ukisikia unataka kulala, ulale.
niwumva ufite guhaguruka ukitaka kusimama uhaguruka, usimame. hapana kujali watasema, Niwite habavuga, hapana oya, kubera kuko babavuga kwa sababu wao wanaosema abahaze, ni wenye kushiba, abavuga ni au wanaoongea abahaze ni ukuri kw'Imana ni wale wameshiba kabisa. haleluya, Amen. nibavuga Imana itaravuga, Wakiongea Mungu hajaongea. Tumpe Mungu utukufu. Haleluya. Naboti waririmbye aliyeimba ngo mango rurema atatambirwa kandi gundi ngo nimba Imana itabyiniwe, kama hakuna naye mchezea Mungu, Imana itabyiniwe, kama Mungu hachezewi, uwo wundi ni nani mwingine? Nitugira kugira ngo twabaye nabi. Wakifanya hivyo mmesema wamekuwa vibaya, wamesema wamezidisha. Mureke kukandagira mubuki murahaza, acheni kukanyaga kwa asali, mmeshiba. Jawe ndangara n'umuntu, yeye anashangaa na mtu iyo basanze babashokora igisirimba, akipata anatusi kisirimba, basanze babashokora abayumbi, ni kama vile wanatusi wayumbe na bagasubiza. Amen. Amen. Umuntu usanga babashokora abasenzi, ni kama vile unawaombaji. Umuntu usokora abayumbi, mtu anayetusi wajumbe. Umuntu usokora abavuga butumwa, yule anayetusi wahubiri. Umuntu usokora abapasteri, yule anayetusi wapasta. Umuntu wahaze mumureke, ni mtu ameshiba, wachana naye. Huyo mtu anaumiza sana. Umuntu uzavugana nawe, anasikia uchungu mtu anayezungumza naye. Umuntu waze gute, unaongea na mtu anayeshiba aje? ngo muza makuru, unajua habari, ngo muza makuru ya Apostle Nteziryayo, unajua habari za Apostle Nteziryayo. nawe uri umuntu ubana nawe mu gitaramo, na wewe ni mtu naishi naye, ugiye kuza gutegera gasasa ngo muje impaka,
unaanza kwenda kufanya mabishano, nawe nzamenya ko wahaze, na wewe nitajua umeshiba. ariko nimba udahaze wewe, Lakini kama wewe haujashiba, sababu nimwe byo kubyitaho, hakuna sababu ya kujali. haleluya, Amen. twese haleluya, Amen. timuzi ko Biblia yavuze ngo Hamjui Biblia inasema hivi, ngo mubihorere, acheni nao. ngo nimba ari iby'Imana Wakasema kama ni ya ngo Mungu bizoshira, yatatimia, ariko nimba atari iby'Imana, lakini kama si ya Mungu, nimba atari iby'Imana, kama si ya Mungu, ejo mu gitondo kesho asubuhi. ureka babura kwa Acha waambie kitu. ngiye kubabwira mu dutegere. Kuna mambo mawili muyasikilize. Akantu ka mbere, Kitu cha kwanza, sawa. akambere, Kitu cha kwanza, muziko unajua kuwa burya vile biragoye gukangura umuntu wisinzirije, ni nguvu kuamsha mtu aliyejilaza, ariko biroroshe gukangura umuntu wasinziriye. lakini ni rahisi kuamsha mtu amelala. Biragoye cyane, Ni ngumu sana gukangura umuntu wisinzirije, kuamsha mtu amejifanya amelala, ariko biroroshe lakini ni rahisi gukangura umuntu wisinziriye. kuamsha mtu mwenye amelala. Ukuntu usanga pasiteri hano asinziriye, Ukipata pasta amesinzia, upfa kumukoraho gusa, utamgusa tu ari amaisha, atashituka, ariko yisinzirije lakini kama amejifanya amelala usikizi, ukubita urushi, utachapa kofi, ngasura nkazana n'ingoni, analeta hata kiboko, ariko lakini yaja kwishura gutya, akienda kuamuka anaanza kujipanguza, gwese ngo wageze hano ryari, anaanza kusema umefika hapa saa ngapi? warecha amashurwa ko wahaze, Uache kama umeshiba, yisinziriza, umejilaza, none kuraba kuba ngo wari usinziriye. unaanza kusema ulikuwa umesinzia. Amen. Amen. Ngiye kubabwira abantu babiri nimara nishaka n'amarikira, ubundi nzovuga ikindi. Anataka kuambia watu wawili. Sinzirije iyo ukomanze ku rugi, Unaona kama mtu amejifanya amelala, ukigonga kwa mlango aza kingura vuba se, hawezi kufungua haraka, kugira ngo kandi yakumvisha ko wavuga kuri telefone hano hanze, na amekusikia ukiongea kwa simu nje, ariko kugira ngo azogukingurira lila kusema akufungulie mlango ni kibazo. ni shida. Ariko umuntu wese Lakini kila mtu wasinziriye, aliyelala usingizi, wasinziriye za kweli kweli, yule amesinzia kweli kiukweli, umuntu biroroshe kugira ngo ukomanga ukingurire. ni rahisi kugonga mlango na afungue. Igitangaje ni iki ngiki, Cha ajabu ni hiki, ni abakristo dufite ni washirika tuko nao muri iki gihe katika siku hizi, bahaburanira ubukristo, bahaye baburanira ubukristo, wanapigania Ukristo. uziko abamwe batakicinjira ngo jewe, Wamoja hawaingii kanisani, wanasema mimi ngo iyo mbonye rufora ngo nguzana amava mu mwuka, nikiona rufora mimi nasikiaga natoka kiroho. nubundi nta wabaga muzogumuvemo, Roho hakukuwa ndani yako, atoke tu. uwo mwuka nta wabagamo uzogumugusohokemo, Hiyo roho haikuwa ndani yako, iondoke tu. Pastor Rufora ntiyigeze gushira mu mwuka we n'umunsi n'umwe. Giforo hakuwahi kukuweka katika roho. Pastor Rufora ntiyaguhamagaye, Pastor Foro hakukuita, Pastor Rufora ntiyakuzanye ngo utarame, hakukuita uje kwa ntiyakuzanye mkutano, ngo uririmbe, hakukuita uimbe. ahubwo wakuzanye ni data. Yule aliyekuleta ni None Baba. urasohotse kubera Rufora, Sasa umetoka kwa ajili ya Foro, wari waratinze urahaze, igendera hakiri kare. umeshiba, enda. Haleluya, Amen. reka nsenge Imana. Acha aombe Mungu, Ariko lakini mumenye iri jambo, mjue neno hili. uwijuse wese Yule anayeshiba akandagira mu buki, anakanyanga asali. ubuki mwabukandagiyemo bandi, Mmekanyanga asali. ukibugira ibintu bigera kuri bine uzovuta. Asali iko na mambo 4, ataongea siku nyingine. ari umuti. Unajua asali ni dawa? Murabizi mwese ko ubuka ari umuti. Unajua kuwa asali ni dawa? None abantu ko barakandagira mu muti, twemere ngwinya ngo bagoma bakandagira mu muti. Sasa watu wanakanyaga dawa, sasa tukubali watu wakanyage dawa? Kandi yari abarwaye. Na kuna wagonjwa. Ubu kimurabutobye nyine murabukandagira. Asali munaikanyaga kabisa, munaiharibu. Ari kushonje wese. Lakini yule mwenye njaa, Ikirura cyose, kila kitu chote, hata kama igifuranende, ikibiti kibisi, icumye, vibichi, azabona ni salama. vimechomwa, vyote ni vizuri kwake. Kwa Yesu ni salama. Imbaraga z'umwuka w'Imana, nguvu za Roho wa Mungu, cyubahiro cy'Imana, heshima ya Mungu, urukundo rw'Imana, upendo wa Mungu uwe muri twebwe, uwe ndani yetu. bareke gukandagira muri bimana, Waache kukanyaga ndani, ko barakandagira mu bizo nshonje, wanakanyaga kwa yale anatamani, barakandagira mu bavuga ubutumwa nkunzi, wanakanyaga kwa wahubiri wala nayo barakandagira wapenda, mu baririmbyi nkunzi, wanakanyaga kwa waimbaji, bagatuka abashumba nkunda.
wanatusi wachungaji wala nawapenda, bagatuka abantu, wanatusi watu abo ngunda mana, wala anayowapenda, barya abantu bashonje, wala anayosikia amaze njaa, bakabavuga ibintu mana we, wanawaongelea mambo. icyo ngusaba mana, Na nacho kuomba Bwana, twagusanjewe yeye kurya ibyo byose babatuka, akule kile chote wanachotusi, ibyo babatuka mana, yale wanayotusi ari byo ndya, ndiyo hatakula ibyo ngibyo, hiyo. ariko ari ndyo yawe mana, Kama ni chakula chako Mungu, ingomeza basi mtie izina nguvu rya Yesu Kristo kwa mwana, jina la Yesu Kristo, amen. amen.